Sabonani bangani bam. Sisuka e-airport eHolland, e-Amsterdam. I-airport leyo kuthiwa yi-Schiphol, mazi pronounce kalakatha i-airport. Akugodoli nje. Uthi nquma ezenquma umkantsho. Sisuka lapha sihamba nge-shuttle bus, lesihamba nge-shuttle bus. Esuka e-airport njengokubona ngaqala kubhaliwe laphana Schiphol, asazi abazisibhulu. Abantu beHolland abasizalela amabhulu esilawo eSouth Africa neZimbabwe vele eHolland. So sizakuyathatha imota yethu bese siya kwenye indawo okuthiwa kuse-Rijswijk. I-Rijswijk iseduze kwe-The Hague, ayikho lapha e-Amsterdam. Siza-drive about 1 hour sisiya e-The Hague, sidlule kancane size sifikile e-Rijswijk. Ngoba manje sise-Holland, samukelekile, abasihluphanga nje masingena. Kodwa hhayi-ke kuqala, hhayi nagodwa ake swane sihambe nini singabona phambili. Hey, lifika njani bangani bami? Sise-Den Haag. I-Den Haag le ngesikhiwa bathi yi-The Hague eHolland. IHolland lamabizo amaningi, abanye bayibiza i-Netherlands. Yikho kulabantu amabhunu, ama-Dutch. So sise-The Hague now. Into yakuqala ozayinanzelela ngamabhasikili, abantu bamabhasikili laba, ayisimabhasikili, wonke umuntu ugada ibhasikili. Just. Ngabantu nje ama-Dutch nje, baliyabona, ngabantu nje abazithuleleyo nje, balomusa ebantwini be-Europe. Ngibona ama-Dutch babalomusa ukwedlula abanye esengike ngababona. So sifuna ukusuka la siye endaweni okuthiwa yi-Palace e-The Hague, then sibhodabhode kancane, sihambeni. Should I keep the video on? So lapho elikubonayo yinto okuthiwa yi-tram, yisitimela esihamba etown, sihamba ngegetsi. Okuyisitimela nje okufitshane nje okubona nje, nankuyana sokuhambile, nankuya sokuhambile. IHolland nje jikelele abantu bakhona bahamba kakhulu ngamabhasikili njengalo ofuna ukusigqoka. La ngokuyizitimela khona kokuncane, ngoba iHolland indawo encane nje. NgesiNgisi bathi it's below sea level, so yindawo eba ne-problem ngamanzi. So i-land yabo, indawo yabo yokwakha incane, mfutshwane. I-Europe yona ngokwayo iyafana nje ngendlela abayakhe ngayo, into eziningi sezifanana, sokufanana nangani. UPrimark sinayo lathi eLondon le Birmingham, silayo uPrimark, nangani u-Five Guys labo KFC, into zama-Americans. So umhlaba ususiba globalized, le Holland kanjalo esikhothama. Right bangani bami, sesisemahofisini lapha akahulumende eDen Haag. Yilapho lamahofisi abo prime minister nabanye abantu lapha. Let's go get the pen. Let's go get Yi state house yakhona le, khanya phakathi nje kule lokuyisifudlana lapha. Hayi, kuthiwa yini, umthombo. Dizel, well. Ngemva kwami ngale njengoba libona kule ngani yi-church. Abantu balapha phela be-Europe kungabantu kudala, abantu ababengabantu benkonzo noma kungani siyalahleka. Yikho ke lapha esihlalweni sombuso oka Prime Minister weHolland, sise-Den Haag bangani bami. Linjani bangani bami? Lapha ke sisendaweni okuthiwa yi Kuthiwa angisazi mina isibhulu. Ngumfula weParliament. Njengoba libona kulamadada, kulenyoni, siphakathi kwedrobheni. Idrobheni lilechibi phakathi. Ngale yikho zabona khona indlu ka ihofisi ka Prime Minister lapha sebenzela khona, yile phambi kwethu le. Indawo ezindala lezi bakithi, indawo ezindala kakhulu sibili. Holland yinto zakhiwa kudala dala, mhlawumbe ngezikhathi zabomzilikazi, asazi. Khona beqalisa kathesi ukwakha, befaka ama-skyscraper okungajabulisi abantu, kodwa indawo ezindala sibili zamabhunu lezi eHolland. Lapha bangani bami sesihlalweni sobukhosi, inkosi yamaDutch, inkosi yamaDutch ihlala la, yiyo indlu yenkosi yamaDutch. Nanzi yana lezithombe zakhona ezamakhosi abo. KuseHolland lapha, singazi sizwa kuthiwa amaNdebele lawo azathola inkosi kungasuku zetshwala, asazi umbe lizamakhela indlu enhle njengaleyi. Sithemba lizakwenza njalo. Lesana isithombe senkosi uWilhelm, yamaqhawe abantu baseHolland.